E ʻohipa ʻia rave nō te ʻimi i te ʻohipa, rātou te feiā huma, ʻua taupupū tō rātou oraraʻa nō tō rātou paepae nei. Rātou ʻo teie e ʻimihia ra i te tauturu nō te mea, tē ʻōtohe ra vetahi fatu ʻohipa i mua i tō rātou taupupū i te raveraʻa ia rātou. ʻAita te reira ʻōtoheraʻa i roto i teie faʻatere taiete. E ʻimi mātou te rāveʻa i tāpiri mātou piʻi iho ia teie nei tamahine ʻaore teie nei tamāroa. Nō te arataʻi ra iāna, e ʻia maitaʻi tō mātou nā muri iāna, nō te tautururaʻa iāna, e nō te fāriʻi pōpō mai iāna roto ia mātou. E mea varavara rātou faʻatere taiete i te hiʻo ʻore i te ʻati o te taʻata nō te tiheipuraʻa. ʻO John tei tiheipūhia iho nei, noa atu te pepe o tōna tau ʻupu, monohia te mea haʻavare, mai tōna iho ā taeraʻa atu, ʻaita ʻo John i fārerei aʻe i te mata ʻē. Tāʻu ʻohipa e rave ra, mea maitaʻi roa, ʻaita e fifi, ʻaita e haʻafifihia ra nō tōʻu ʻāvae i niʻa i tāʻu ʻohipa e rave ra, mea marū roa. Nehenehe atoʻa vau e rave te ʻohipa bâtiment hāmani fare, ā. Tē ʻimi ra ʻo Leilani i te ʻohipa mai te matahiti 2023 mai ā, ʻua fāriʻihia ʻoia i roto i teie taiete tārahu pereʻoʻo. Tē huti ra ia tōna aho e tē ʻoaʻoa ra ʻo Leilani i te manaʻo tauturu a te faʻatere o te taiete. I te uiraʻa ē, tē ʻite ra ānei ʻoe, mea taʻa ʻē roa ʻoe i te mau taʻata, e ʻaita tō rātou e huma i ʻō nei? ʻAita. Tē māuiui ra ʻoe? ʻAita. E tē vau māuiui noa i terā. ʻAita. E ʻere ānei ē, ʻo te reira te mea e tītauhia ra i roto i teie mahana o te huma e tōna taoʻa, ʻia tupu te hau, e te au maitaʻi i roto i te mau rave ʻohipa atoʻa, noa atu tō rātou huru.